Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Оконникова. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Удмуртиысь Кун Кенеш коррупциен нюръяськонэз кужмоятонъя кӧня ке катъёсты юнматӥз. Туннэ Элькун парламентлэн сессияз элькун катрадлыкез федерал куронъёсъя тупатӥзы. Удмуртиын ужын усто династиосты шараяло. «Семейные династии» элькун вожвылъяськон кутскиз. Дэбес ёросысь Лекомцев вынъёс кузпалъёсынызы, пиналъёсынызы пудо вордон бордын тыршо. «Улон сюанысен кутске» нимаськись проектлы йылпумъянъёс лэсьтӥзы чеберлыко киужъёсъя элькун центрын. Усточиос вашкала удмуртъёслэсь бызён дӥськутъёссэс улӟытон бордын ужазы. Удмуртиысь Кун Кенеш коррупциен нюръяськонэз кужмоятонъя кӧня ке катъёсты юнматӥз. Туннэ элькун парламентлэн сессияз элькун катрадлыкез федерал куронъёсъя тупатӥзы. Азьланьтэ Светлана Пикулева. Коррупциен нюръяськонэз кужмоятыны чаклам катъёс пӧлысь одӥгез — депутатъёслэн табышъёссы, соос сярысь ивортонъёсты бичанъя но шараянъя куронъёс. Та ивортонэз пусъем дыре сётымтэ депутатъёс мандатэнызы люкиськоно луозы. Каждый депутат должен луыны учкемын аслаз избирателез азьпалан. Мед возьматоз, кыӵе солэн доходъёсыз, кыӵе солэн имуществоез. И вот со азьларе уже ваньмыз депутатъёс, кудъёсыз Кун Кенеше пыро, соос возьматӥзы асьсэлэсь доходъёссэ. Но али просто вот срокез, ку со декларациез предоставлять карыны кулэ, со конкретный нунал пуктэмын, 1 апреля. Нырысетӥ оштолэзёзь нимысьтыз комиссие ваньбурез сярысь ивортон сётэм бере депутат дась луыны кулэ, та ивор калык азе поттэмын луоз шуыса. Со тупатъям катлэн эшшо одӥгез куронэз. Азьло, видимо, можно вал ивортытэк СМИ, ну, газетын кытын. А али, видимо, обязательно ини луоз. Ваньмызлы ивортыны кулэ луоз. Вот со мае ке воштозы. Кудогез депутатъёс дась кошкыны со понна. Со условие уг поты соослэн шараямзы, значит, уждунзэс, дась кошкыны депутатысь. Выль катрадлыкъя Кун Кенешысь депутатлэн кунгож сьӧрын коньдон счётъёсыз луыны кулэ ӧвӧл. Соослэсь куштӥськыны мылкыд карымтэослы озьы ик элькун парламентын инты уз луы ни. Со сяна, ужпумъёсты сэрттыку-пертчыку, со ачиз но аслаз предприятиез понна табере дурбасьтыны уз быгаты. Любой депутат, озьы хоть поселениын, хоть районын, хоть Госсоветын, всё равно соин чуть-чуть конфликт интересов луоз, потому что любоез туртоз аслаз предприятиез мар ке но поттыны, соин ик со выбраться кариське, соин ик со ужа. Но, конечно, кылэз эскерыны луоз ни, кыл кытысь мар верамез. Если «Заря» колхоз мае ке поттымон, озьы кыл «Заря» шуса ӧй вера ке, значит, со, шуом, сельское хозяйство, район понна, кытысь ке но вера ке, общий колхоз понна, со уже конфликт интересов уз луы. Катрадлык быдэсъяськыны кутскем бере сое, оло, тупатъяно луоз на, но асьсэлы кыӵе ке капчиятонъёс кылдытыны депутатъёс уг чаклало. Светлана Пикулева, Василий Хохряков, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туэ Быдӟым ожысь ветеранъёслы но ожмаськемъёслэн палкышнооссылы улон интызэс тупатон понна нимысьтыз уксё висъяськоз. Вераськон мынэ улон интылы сертификатъёс басьтымтэосыз сярысь. Ветеранъёслы 80 сюрс манетозь, палкышноослы 30 сюрс манетозь. Со сярысь туннэ журналистъёслы ивортӥз мерлык, семья но демографи ужпумъёсъя министр Ольга Корепанова. Элькунамы мийым но таӵе юрттэт сётӥськиз ни. Солэн быдӟалаез ваньмызлы огкадь вал, 10 сюрс манет. Министрлэн верамезъя, со ӧжыт. Элькун тӧролэн кичӧлтэмезъя, юрттэтлэн быдӟалаез туэлы будэтэмын. Южтолэзе кивалтэт-пуктэт юнматоз. Соя интыосысь ведомстволэн ёзъёсыз, улон интылэн кузёез но подрядчик куспын огкыл тупатэмын луоз. Коньдон висъяськоз комиссилэн йылпумъянъёсызъя. Интыосын асьсэос чаклалозы, кыӵе ужъёс быдэстоно соиз яке таиз юртъя. Гужем каникулъёсы нылпиослэсь шутэтскон дырзэс радъянлы, уже интыянлы элькун бюджетысь 186 миллион манет коньдон висъямын луоз. Уксё вить ведомствоос пӧлын люкемын: дышетонъя но наукая, тазалыкез утёнъя, физкультурая, спортъя но егитъёслэн политиказыя, культурая но туризмъя, мерлыко юрттэт сётонъя, семьяосын ужанъя но демографи политикая министерствоослы. Ӵапак соос пыр радъяськозы пиналъёслэн гужем каникулъёссы. Коньдонэн герӟаськем шугъяськонъёс вань ке но, нылпиос вылын уксё шыръямын уз луы. Пиналъёсты пумитаны дасясько санаториос но профилакториос. Мийым сямен ик ужалозы профильной сменаос но. Лагерьёс усьтӥськозы озьы ик культурая ужъюртъёс но спортъя огъетъёс бордын но. Вунэтэмын ӧвӧл секыт югдуре шедем пиналъёс но, соос но лагерьёсын шутэтскыны, тазалыксэс юнматыны быгатозы. Элькун кивалтэт 2020-тӥ арлы шаерамы 1 миллион тонна йӧл кыскон ужпумез быдэстонъя программаез юнматӥз. Ужпумез быдэстон понна пудо сиёнлэсь ӟечлыксэ умоятоно, выль фермаос лэсьтоно, вужъёсты тупатъяно, отчы туала оборудование басьтоно, ӟеч выжыё пудолэсь лыдзэ йылэтоно. Озьы ик кадръёсын ужанлы саклык висъяно, гуртоослэсь улонниоссэс умоятон бордын ужано. Тодады вайтомы, мийым Удмуртилэн тӧроез Александр Соловьёв элькунысь агропром огъет азе ужпум пуктӥз: 2020-тӥ арлы шаерамы 1 миллион тонна йӧл кыскыны. Ӧнерчиос верамъя, ужпумез быдэстон понна шаерамы скалъёслэсь лыдзэс 35 100-озь вуттыны кулэ. Нош али ӝутскись но лэсьтыны чаклам фермаосты лыдэ басьтыса, матысь аръёсы пудолэсь лыдзэ 38 сюрсозь вуттыны луоз. Таиз арлэн йылпумъянъёсызъя шаерамы 750 сюрс тонна пала йӧл кыскемын луыны кулэ. Арысь аре йылэтыса, лыдпус миллион тоннаозь вуттэмын луоз. Асьме шаермы ӟеч выжыысь сюро таза пудо уськытэмын ни. Ӧнерчиос селекция бордын ужамен котькуд скаллэн йӧлыз арысь аре йылэ. Но ваньбур поттонэз будэтон понна мукет ужпумъёсты но лыдэ басьтоно, лыдъяло ӧнерчиос. Голштинизация асьмелэн мынэ ни 70-80%, со басьтэмын ни по генетической части. Тани йӧл, если ми трос ӝутӥмы Удмурт Республикаын за счёт селекционно-генетической работы, 5-10% ми ӝутыны быгатом на. Но нырысь ик тани кормовой базис воштыны кулэ, качественный кормовой базис. Та выль йӧло скал породалы. Ижкарысь гурт удысъя кун академиын вал вордон удыслы сӥзем нырысетӥез Россия конференция усьтӥськиз. Мугез валамон, пусъё ӧнерчиос: Россиын валъёслэн лыдзы кулэсмыны кутскиз. Конференция огъя югдурез валаны но удысъя ужаны сюресъёс возьматыны юрттоз. Ми малпаськомы та ужез азинтыны, чакланы, кыӵе али вал выжыос асьме Россия Федерациын но, кунгож ёросъёсын но вань. И чакласьком, кыӵезэ валъёсты кулэ азинтыны, кыӵе выжыосты кулэ азьланяз уже кутыны. Шаерамы Москваысь но пӧртэм улосъёсысь, озьы ик Белоруссиысь тодосчиос, вал вордон удысын тыршись ӧнерчиос вуэмын. Туннэ конференциын докладъёс чузъяськизы. Тодосчиос удысын кылдылӥсь шуг-секытъёс сярысь вераськизы. Ӵуказе конференция Ижкарысь ипподромын ужзэ азьланьтоз. Ужысь усто династиосты шараяло муниципал кылдытэтъёсын. Кутскон сётэмын «Семейные трудовые династии» элькун вожвылъяськонлы. Дэбес ёросын ас удысазы усто ужась, азинсконъёс басьтэм семьяос ӧжыт ӧвӧл. Соос пӧлын Леконцевъёс. Лесагуртысь куать вынъёс, кузпалъёссы но пиналъёссы пудо вордон бордын тыршо. 260 йыр пудо, со пӧлысь 78 скал, нуналаз 800 литр кыскем йӧл. Толэзь ӵоже ӝыны миллион манет котыр табыш. Али Леконцевъёс та лыдпусъёс сярысь, соос огшоры уг сётӥсько ке но, капчиен верало. Кутсконзэ но 90-тӥ аръёсты серем карыса кадь тодазы ваё. Улон секыт вал, асьтэос тодӥськоды. Пичиен-пичиен братъёслэн каждойзылэн одӥг-кык скалъёссы вал, и ми ворттыны кутским заводэ, мон гужем мотое понӥсько вал кык-куинь фляга и йӧл нуисько вал. Сэре пӧрме вал кӧня ке, коньдон люкаське всё равно. Со бордысен ик кутскиз. Гид ӝутӥзы но куать вынъёс скалъёссэс одӥг фермае люказы. Ӵап отысь ик туннэ лыдпус 260 йыр потӥз. Татын одӥг скалзэ но, кунянзэ но палэнысь ӧз вае, ваньмыз асьсэлэн. Вынъёс серекъяло: кураськеммы, субсидия басьтэмзы, 1 700 000 манет луиз. Со коньдонлы выль гидазы оборудование но трактор басьтӥзы. Эшшо одӥг гид кулэ на вылэм, осконзы Антон вылэ. Егит пияш «Молодой фермер» программая юрттэт басьтыны малпа. Соку пудозэс 100 йырлы йылтыны луоз. Ужаськом ваньмы ӵош, кызь шуод. Каждыез, а мар-а, шуод, татын быгатэ, сое вера, лэсьтом шуыса. Мон поддержать тӥсько, мон маке верасько ке, соос монэ поддержать каро. Кытчы ми кошком? Милям деревняын дышемын пичи дырысен ужан. Ма карод? Всё равно ужано, маке но выроно. Нош таиз скалъёслы силос сётъясь мурт — фермер возёслэн тӧроез Борис Лекомцев. Серекъя: со ужкагазъёсын гинэ, пе, кинюртэмез кинлы ке пуктоно ук. Ми ваньмы, главное, ваньмы огазе, огшоры, это, марым, кызьы со шуыны. Ӵошен ужаськом вообще, огмылэсь огмы ум марым кариське. Коньдонэн огез выре, мукетыз производственностен выре, мукетыз, ну, кин, важный, ваньмызлэн аслэн ужзы. Но куать вынъёс огкылысь луо на мукетыныз. Ужаны соосты дышетӥз анайзы. Уго та пичи мугоро кышномурт Совето Союз вакытысь дуно данъетэн пусъемын. Тань таиз, тани тоже Победитель соцсоревнования. Римма Лекомцева быдэс улонзэ парсь вордон-будэтон удысын тыршиз. Ужаны дышетӥ мон золтоосты. Жуг но одӥг пол но кудзэс но жугэме ӧвӧл. А нош кылыны мон соосты, ой, зол дышетъяй. Кылыны. Жугны ноку но, нокудзэс но жугэме ӧвӧл. Пиосызлэн но табере трос гинэ данъетъёссы люкаськемын ни. Кин тодэ, туэ, оло, эшшо одӥгез ватсаськоз. Соос уго «Семейные трудовые династии» вожвылъяськонын кужымзэс эскерозы. Лиана Слесарева, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Россиын туэ сӥзьыл этнография диктант ортчоз. Сыӵе ӵектонэн потӥз Удмуртиысь йӧскалык политикая министерство. Ӧнерчиос чакламъя, берло дыре дышетсконниосын этнографилы ӧжыт дыр висъяське. Вузъёсысь история факультетъёсын но со одно дышетоно тодметъёс пӧлы уг пыры. Нош диктант Россиын улӥсьёслэсь кунысь калыкъёс сярысь тодон-валанъёссэс эскерыны юрттоз. Асьме Россиын сомында калыкъёс уло. И мон малпамъя, котькуд адями, кудӥз Россиын улэ, солы кулэ вал дыр тодыны, кыӵе калыкъёс уло, кыӵе соослэн сямъёсыз, кыӵе соос кылъёсын верасько, кыӵе кырӟанъёс кырӟало. Со быдэс Россиялы кулэ уж. «Улон сюанысен кутске» нимаськись проектлы йылпумъянъёс лэсьтӥзы туннэ чеберлыко киужъёсъя элькун центрын. Шаерысьтымы тямыс ёросъёсысь усточиос ар ӵоже вашкала удмуртъёслэсь бызён костюмъёссэс улӟытон бордын ужазы. Мар пӧрмиз, таяз адӟытонамы. Усточиослэн трос ужаменызы улӟизы Кам но Ватка сьӧрысь, лымшор но уйпал, Чупчи шурлэн улла но вылла палаз улӥсь, Бавлы но Калмез удмуртъёслэн сюан костюмъёссы. Вашкалазэ улӟытон понна юалляськоно луиз гуртъёсын улӥсь арлыдоослэсь, бугыртоно трос литература, ортчоно луиз музейёстӥ, шуо кибашлыос. Угось дэрем вылын пужъятэм пус огез но огшоры уг пуксьы. Есть у удмуртов знаки, которые, если этот знак должен быть на груди, он никогда не может быть на подоле. И если этот знак находится на подоле, он никогда не может быть находиться на рукаве. То есть эти знаки были рассчитаны и размещены так, что они оберегали ту или иную часть тела женского. Поэтому вот в этом уникальность умения читать костюм. И мы этому научились. Бызён дэрем кышномуртлэн улоназ со тужгес но чеберез дӥсез луэ. Та дӥсен со выль улонэ выже, нырысетӥ пиналзэ нуллэ. Семьяын солы тужгес но бадӟым саклык висъяськиз. Озьы дӥсь вылысь пужыос юрттыны кулэ вал нылмуртлы со нылпиез таза но визьмо будэтыны. Азьланяз пиналъёслэсьтыз выжызэ мед быгатоз утьыны. Со пусъёс утиськемын 19 даурысь лымшор удмуртъёслэн бызён дэремазы. Солэн пужъятэмын гадез, тӥни та кабачи, со сюанэ гинэ дӥсяськись сыӵе чеберец, утён, шуом. Татын пужъятэмын 12 кизилиос, но со нимыз та кабачилэн толэзё. Таӵе кабачитэк бызьыны уг яра вал сюан шудыны. Вот. Малы со сыӵе? Ну, малы ке шуоно, толэзь со кышномуртлэн утисез но юрттӥсез луэ. Бызись кышномуртлэн. Ува кибашлыос улӟытӥзы калмезь выжыысь бызён костюмез. Ужаны секыт вал, шуэ кибашлы. Калмезь дӥськутэз 50-тӥ аръёс бере ӧз нуллэ ни, юрттӥзы Кузебай Герд нимо йӧскалык музейысь туспуктэмъёс. Йӧспӧртэм куинь сэрего нимаськись кышет. Со калмезь дӥськутын гинэ пусйиське, озьы ик шуыны луэ лыз джинса материал сярысь но. Трос финно-угор калыклэн, ӟучъёслэн но трос, ведь, шиповник но шуком асьмеос, маръёслэн но тӥни та шипун пужыез, да. Татын тоже плодородие, знак плодородия мынэ, со ӟучъёслэн, удмуртъёслэн одӥг кадьгес ик вал. Калмез костюмын туж трос ӟучъёслэсь пыртэмын ини пужыосыз. Туннэ сюан дӥськутъёсты адӟизы ини Москваын. Азьпалан костюмъёсын адӟытонъёс радъяськозы шаерысьтымы ёросъёсын. Соин валче центрысь кибашлыос выль проект борды кутско — удмурт чильтэро дӥськут. Светлана Конникова, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз, ӟеч луэ.